J'ai aimé à me perdre. J'ai aimé mon péché. Je ne dis pas seulement ce que je désirais d'avoir par le péché, mais le péché en soi et dans sa difformité naturelle. Oh mon Dieu, qui avez si tard rempli mon âme, vous demeuriez alors dans le silence. Où étais-je, Seigneur? Où étais-je donc quand je vous cherchais? Mon Dieu, en qui j'avais mis toute mon espérance dès ma plus tendre jeunesse, où étiez-vous? En quel lieu étiez-vous? Seigneur! Pour vous éloigner de moi, n'est-ce pas vous qui m'aviez formé? Seigneur! Une nature différente de celle des animaux de la terre. Puisque de nouveau tu te rapproches de nous, ne m'aviez-vous pas départi plus de connaissances? Puisque tu veux connaître comment vont les choses en notre race. Vérité, vérité, combien soupirais-je vers vous du plus profond de mon âme quand ces hommes vous nommaient si souvent et me parlaient si souvent de vous. C'était vous seul que je cherchais, ô vérité, qui n'êtes capable ni d'être changé, ni d'être obscurci. J'avais faim et soif de vous connaître. Et au lieu de vous, après m'avoir présenté le soleil, il m'a présenté encore des fantômes. Je me repaissais de ces viandes creuses, toutes ces vaines fictions, qui, au lieu de me nourrir, ne servaient qu'à m'épuiser davantage. Les en délire, cette malédiction qui te tortille et finit en prière dans l'oreille de Dieu. Je vois ici un insensé qui souffre des coups que les fleurs lui donnent à la figure et parce que de l'eau fait du bruit dans une vallée. Ami, ton courage doit prendre un vol nouveau. Prends et bois. Ceci est mon sang. Pouvoir pleurer comme un enfant, être un agneau de ce troupeau,
Ce nuage-là, si brillant et si clair. Être un arbre, un brin d'herbe, une pierre, pour être comme eux, pur.